Maniitsumi atuarfik Kilaaseeraq oqoqarmat atuartitsiffiugallarsinnaasunut illoqarfimmi sumiiffinnut assigiinngitsunut nuukkallartariaqalerput. Ataatsikkulli nutsernatik tulleriiaarlutik nutserartussanngorput. Sumiiffiusinnaasut pillugit ataatsimiinnerit ingerlapput. Siulliit inissipput, tassa nutserfigineqarnissaannut massakkut piareersarfigineqarput. Sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeraq oqoqarnera pissutigalugu atuarfik nutarterneqarnissaa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip aalajangerpaa. Atuartut utaqqiisaagallartumik atuarfigisinnaasaannik misissuineq piareersarnerillu ulluni makkunani ingerlanneqaleruttorput. Atukkamut pikkunarput. Tamanut pikkunartuupput. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeqqami sulisut ulluni makkunani ulapputtunnguupput. Atuartummi 354 sumiiffissaat inississuleruttorpaat. Sumiiffiusinnaasut pillugit ataatsimiinnerit ingerlapput. Siulliit inissipput, tassa nutserfigineqarnissaannut massakkut piareersarfigineqarput. Atuarfik Kilaaseeraq oqoqarmat atuartitsiffiugallarsinnaasunut illoqarfimmi sumiiffinnut assigiinngitsunut nuukkallartariaqalerput. Ataatsikkulli nutsernatik tulleriiaarlutik nutsertussanngorput. Minnerni atuartut Maniitsumi illerfissarsiutillit peqatigiiffianni atuartinneqartalernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassa taanna atussuarput, tassa nukarlerni taanna atuartitsiviussooq. Init meeqqeriviinikuusimasoq illerfissarsiutileratigut atugaat tassunga nuutsitsissuugut. Taakku ilimanarpoq sapaatip akunnerata naanerani nuunnissaat naatsorsuutigaara. Angajoqqaat kissaatigisaat naapertorlugit atuartut ilaat angerlarsimaannartinneqartut Miina Maria Andersen nassuiaavoq. Ukunanilu assini ullaap tungaani assilisani atuarfik Kilaaseeqqami atuartitsineq suli ingerlanneqartoq takuneqarsinnaavoq. Tamakkiisumillu atuarfik qimannissaa. Tamakkerlugit neriuppugut november 15-iat taanna siunnerfigisinnaallutigu. Kisianni tassa apeqqutaapput nuuffissat suliassartai atuartitsivittut tulluarsarlugit piareersinnaanissaat. Taakku apeqqutaanarput. Inde i lokale 15. Meeqqat ilinniartitsisut sulisullu allat naammagittaqisut atuarfiup pisortarigallagaata nassuiaatigaa. Naammagittaqaat aamma ilinniartitsisut soorunami ukua atuartunut tunniusserusullutik suliorarmata qujanarpoq tamatta ilungersorluta sulivugut. Atuarfiup suliarineqarnissaanut 71 millioner koruunit aningaasaliissutigineqareerput. Taakkulu atorlugit iluarsartuussineq qanoq annertutigissanersoq misissorneqarmat ilanngullugu misissorneqarpoq atuarfik tamakkiisumik suliarineqaruni qanoq akeqassanersoq. Saqqummiunneqarpoq tamakkiivissumik iluarsartuunneqassagunik qanoq akeqassanersoq, taannalu 125, 130 millioner missaanni akeqassangatinneqarpoq, taassumalu siunnerfigineqarnissaa uagut suleqatigiinninngaanniit innersuussutigivarput novembarimi qaqinneqassasoq. Atuarfik nutarternissaanut ukiut marluk affarlu ingerlanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Neriooqaagut ajunnginnerusumik atugassaqalerumaarluta tamatta. Taavalu qilanaaqaagut aamma iliuuserineqartussaq naammassinissaanut. Oquk Atuarfiup Eqaarsaartarfiani ilinniartitsisut inaanni ininilu allani 2022-mi januaarimi nassaarineqarpoq. Angut 58-inik ukiulik Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit toqutseriarsimasutut pisuutinneqarluni tallimanngormat eqqartuunneqarpoq. Eqqartuunneqartoq arnamut 55-inik ukiulimmut marsip qaammataani savimmik saassussisimasutut unnerluutigineqarpoq. Eqqartuunneqartorlu eqqartuussiviup unnerluussisussaatitaasut piumasaqarnerat malillugu piffissami killiligaanngitsumi tigummineqartussanngortippaa. Nunatsinni pineqaatissiissutaasinnaasumi tamanna sakkortunerpaavoq. Kalaallit Nunaanni Politiinit unnerluussisussaatitaasoq Alexander Styrup suliami matumani unnerluussisuusoq oqarpoq. Eqqartuussiviup suliami unnerluussisussaatitaasutulli naliliinera ilorrisimaarutigiilluinnarpara, ilaatigut peqqarniitsumik nakuusertoqaannarani toqutseriartoqarnera pineqarmat. Eqqartuussivillu aamma isumaqarpoq maanna eqqartuunneqartoq inuiaqatigiinnut navianaateqarmat tigumminnittussanngortitsinissaq pisariaqartoq, taanna oqarpoq. Unnerluutigineqartup illersivisuatalu eqqartuussutip suliarineqartussanngorteqqinneqarnissaa erngertumik aalajangerpaat, taamaammat suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ingerlateqqinneqassaaq. Tamanna suli ullulerneqanngilaq, unnerluutigineqartorli maannamut tigummigallagaasimanermisulli tigummigallagaaginnassalluni. Nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiit nersornaasiinissaat nunani avannarlerni eqqumiitsuliornermik kulturilerinermillu qitiutitsisoq Oslomi Operaanimi ingerlanneqarnissaa aqaguinnanngorpoq. Kalaallit suliaat tallimat innersuunneqartut Napa Tusagassiorfinnut Nalunaarummi allappoq. Filmilianut nersornaasiinissamut filmi ersinartulersaarut Vi har fundet nogle menneskeknogler! Alanngut Killinganni innersuunneqarpoq. Atuakkiortunut nersornaasiuttakkamut Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga Katrine Rasmussen Kielsenimit atuakkiarineqartoq innersuunneqarluni. Nipilersoqatigiit Siku rockimit popimut jazzimillu akulerussillutik nipilersortartut nipilersortartunut nersornaasiuttakkamut innersuunneqarput. Meeqqanut inuusuttunullu atuakkiortunut nersornaasiuttakkamut Pipa Sulullu Qaangiipput Naja Rosing Asvedemit atuakkiarineqartoq innersuunneqarpoq. Kiisalu Pikuerniarfik Pikumini avatangiisinut nersornaammik nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarluni. Nasuliartarpit Aniviaq Korneliussen, Kalaallit Nunaat. Kalaallimik nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiinnit kingullermik 2021-mi nersornaasiisoqarpoq. Tassanilu Niviaq Korneliussenip atuakkiani Naasuliartarpi pillugu nersornaaserneqarluni. Qitsuit pingasut inuttaasa akiuussertinniarlugit Maniitsumi Qeqqata Kommunianut oktobarip pingajuanni tunniukkamikkit annaavaat. Qitsuimmi taakku akiuusserneqaratik Maniitsumi eqqaavissualiaanneqarput, tassanilu aallaaneqarlutik toqunneqarput, kingornalu ikuallanneqarlutik. Tamannalu qitsuit piginnittuinut aliatsaatigineqaqaaq. Ukua qitsuit tassa taama pineqarput. Piginnittuilu tassa Christian Hall aamma Kim Byron qitsuutitik peqqissut akiuussusertinniarlugit kommunimut tunniussatik paatsoortoqarneratigut toqunneqarsimanerat aliasuutigeqaat. I mine øjne er det mord. Jeg ved godt, at dyreliv ikke tæller lige så højt. Toqutsinertut isigaara, nalunngikkaluarpara uumasut inuunerat inuit inuunerannut sanillersuunneqarsinnaanngitsoq. Kisianni suliakkiummik qulakkeerinneqqaarani taama aalajangerneq paasisinnaanngilara. Uden at være helt sikker på, at det er det, der bliver bedt om. Aappariit ilinniartitsisut Danmarkilialerunik qitsuutitik nassarusullugit perlerunnermut akiuussuserteqqinniaraluarpaat. Kisianni tassa Qitsuk Arnaviaq, Soksen, angutivissallu marluk Tiare aamma Sigurd annaavaat. Pisoq kommunimit ajuusaarnarluinnartutut oqaatigineqarpoq. Aappariillu taarsiviginiarlugit kommunimit attaviginiarneqarsimagaluarput. Kim Byronilli kommunip taamaaliornera isumassaqartinngilaa. Det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Iluaqutaanavianngilaq, qitsuup inuunera qanoq taarserneqarsinnaagami. Qanoq ililluni taama kukkusoqarsimanera paasiniarlugu nunatsinni uumasut nakorsaat kommunimut nalunaarusioqqusivoq. Qitsuit toqunneqarnerat attaveqaqatigiinnerliornermik aallaaveqartoq kommunimiit uumasut nakorsaannut akissummeerserpoq. Uumasut nakorsaata aappariillu akornanni e-mailikkut attaveqaqatigiinneq KNR-imiit pissarsiarisatsinni ilaatigut uumasut nakorsaat ima allappoq: Sulisoq qitsunnik akiuussutissamik kapisisussaq kalaallisut oqaaseqartoq danskisut allassimasumik suliakkerneqarsimavoq. Suliassaq paatsoorsimavaa kukkunerlu pisimalluni. Sulisup Qimminut qitsunnullu akiuussutissanik kapisisinnaanermut uumasunut nakorsaqarfimmit inuussutissalerinermullu oqartussaqarfimmit akuersissuteqarneranik uppernarsaat kommunimit aamma nassiunneqarsimavoq. Uumasut nakorsaat aappariinnut e-mailikkut taamaallappoq. Kommunip avatangiisinut teknikeqarnermullu immikkoortortaani pisortaq Ulrik Lyberth aappariinnut mailerpoq. Taanna KNR-imiit atuarparput. Pisortarlu nangaanngivilluni kukkusoqarsimanera nassuerutigaa. Immikkoortortami sulisut suliassaminnik suugaluartunik paasinnilluarnissaasa qulakkeernissaa uanga akisussaaffigaara, ajoraluartumillu pisumi uani sullarliorpugut. Taamali pisoqarsinnaanera aappariit paasisinnaanngilaat. For mig har det været ligesom mine børn. De var en del af os. De var vores familie. Det var mig og Christian. Qitsuutigut meeqqatulli isigaagut, ilaqutariit tassaagaluarpugut Kim, Christian aamma qitsuit. Angerlarsimaffipput qitsuit eqqarsaatigalugit aaqqissornikuugaluarparput. Siniffeqarlutillu qallorfissaqarput, inuunerpummi qitsuutitsinnut tulluarsarlugu atoraluarparput. Møbler. Alt var lavet til kattene. Suliaq naammassisutut politiinit aamma uumasut nakorsaannit naqissuserneqareeraluartoq aappariit assingusumik nalaataqartoqaqqinnginnissaata qulakkeernissaa pingaartillugu Inatsisartut Ombudsmandiannut naammagittaalliorniarlutik aalajangersimallutik KNR-imut ilanngullugu oqaatigaat. Nunat killiit iliuusaat Ruslandimullu akerliuneruleriartornerat pissutaallutik nunat atomitalimmik qaartartuuteqartut sorsulernissaat aarlerinaateqarpoq. Ruslandimi tusagassiorfiit arlallit allaaserisaat naapertorlugit Неизбежному укреплению Ruslandip illersornissamut ministeriaq Sergej Shoigu ullumi taama oqarpoq. Shoigu sakkutooqarneq pillugu aallartitanut ataatsimiinnermut atatillugu Kinamiippoq. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allappoq. Ruslandip illersornissamut ministeriaq oqarpoq nunat killiit illersoqatigiiffiallu NATO taakkununnga ilaatillugu Ruslandimik akerleriinnermik annertusaasuusut, tamannalu sakkortuumik kinguneqarsinnaasoq taanna oqarpoq. Nunat killiit Ruslandimut akerliliinerminnik annertusaanerisa nunat atomitalinnik qaartartuutillit sakkutooqarnikkut aporaannissaannut aarlerinaateqalertippaat, nutaarsiassaqartitsiviup TASS-ip allaaserisaa naapertorlugu Shoigu oqarpoq. Rusland Krimimik ukiut qulingajaat matuma siorna tiguareersoq nunat killiit Ruslandillu akornanni pissutsit ukiuni kingullerni qulini ajorneruleriartorput. Pissutsit suli ajornerulerput Ruslandip Ukraine siorna saassummagu. Nunat killiit amerlasuut Ruslandip saassussineranut akissuteqarlutik aningaasaqarnikkut pillaatitut iliuuseqarmata pissutsit ajorneruleriartuinnarlutik. Является приоритетом в обеспечении. Israelip qamutai sorsuutit Gazap illoqarfiata avataatungaani takuneqarput. Israelimiillu oqaaseqartartup Israelimiut sakkutuut najuuttut amerlineqarsimasut uppernarsarpaa. Israelip sakkutuuisa oqaaseqartartuat Daniel Hagari nunap sakkutuui Hamasilu akiuuttut oqarpoq. Gazami sakkutuunik pisuinnartunik, qamutinik sakkutuunik eqqaassisunik sakkutuunillu ingeniørinik amerliliilluta nunakkut suliatsinnik annertusaanerput nangipparput, taanna oqarpoq. Qamutit sorsuutit Gazap illoqarfiata kujasissortaata avataaniittut takunnittunit nutaarsiassaqartitsivimmut AFP-mut uppernarsarneqarpoq. Inuit hunnorulikkaat Israelimut akerliusut Ruslandip ilaani Dagestanimi muslimerpassuarnit najugaqarfigineqartumi mittarfimmi akerliussutsimik takutitsinerisa kingunerisaanik inuit 60-it tigumigallarneqarput. Akerliussutsimik takutitsisut Israelimiit timmisartoq ippassaq nunnereersorlu mittarfimmut isaalerput. Nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip allaaserisaa naapertorlugu Ruslandip naalagaaffiata nutaarsiassaqartitsivia RIA taama allappoq. Akerliussutsimik takutitsisoqarnerani politiit qulingiluat ikilerneqarput inuillu 20-t ajoquserlutik. Timmisartumi ilaasunik ajoqusertoqanngitsoq Reuters ilisimatitsivoq. Israelimi ministeriunerup Benjamin Netanyahup aamma Israelimi nunanut allanut ministerip Ruslandimi oqartussat Israelimiut illersoqqullugit kaammattorpaat. Danmarkimi nalunaaqutaq sapaatip akunnerata naanerani akunnermik ataatsimik kinguartinneqareersorlu nunatsinni TV-kkut isiginnaarsinnaasagut DR1, DR2 aamma DR Ramasjang aallakaatitsineri nalunaaquttap akunneranik ataatsimik aamma kinguarput. Tamanna iluarsiniarlugu Tusassimi maanna ulapputtoqarpoq. Air Greenlandimili piareersarluarsimagamik iluatsittumik allannguineq ingerlavoq. DR-ip aallakaatitai nunatsinni akunnernik sisamanik kingulliullutik aallakaatinneqartartut. Kalaallit Nunaata Danmarkillu nalunaaqutaasa akunnernik pingasuinnarnik nikingalermata aallakaatitassiat pisarnermiit kingusinnerusukkut aallakaatinneqartalerput. Tassa Qallunaat Nunaanni nalunaaquttap nikinnerani TV-kkut aallakaatinneqartartut malinnaaginnarami, taakku soorlu DR1, DR2, Ramasjang assigisaallu. Tassuuna malugineqarpoq. Danmarkimi Europamilu nalunaaqutaq ukiuunerani nalunaaquttamut iluarsineqarmat akunnermik ataatsimik kinguartinneqarpoq. Nunatsinnilu taamaanngimmat tamanna pissutaasoq Tusassimi attaveqatigiinnermi ingerlatsisup nassuiaatigaa. Tassa systemip iluani automatiskimik nikinngimmata tassa taanna kingunerivaa. Tamannalu iluarsiniarneqarpoq. Marlunngorneq ullaakkut nalunaaqutaq ullaakkut tallimaniit arfineq-pingasut tungaanut suliarineqassaaq. Tamannalu iluatsippat DR-ip aallakaatittagai soorlu TV-avisi allallu siornatigutut piffissami aallakaatittarfiini isiginnaarneqarsinnaanngoqqissapput. Soorlu TV-avisi unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut aallakaatinneqartartoq. Suliarinerata nalaani Qallunaat Nunaanniit aallakaatitassiat qaminngassasut taakku DR1, DR2 Ramasjangillu. Taava aqagumiit marlunngorneq nalinginnaasumik piffissaq sungiusimasatsinnut aallakaatitakkat ingerlaqqilissapput. Nunatsinnilu timmisartortitseqatigiiffik Air Greenlandimi nalunaaquttap ukiuuneranut nalunaaquttamut nikisittussaannginnera piareersarfigineqarsimammat iluatsitsisimapput. Tassa qujanartumik systemigut ulapputiginikuusagut pissusissamisut iliorput, taamaalillutik nalunaaquttap nikinngikkaluartoq aaqqissoreernikuugatsigit iluatsittumik ingerlavoq tamanna. Tamannalu Air Greenlandimi nuannaarutiginartariaqarnerarpaat. Soorunami nuannaaqaaq uku systemi ila manuellimik aaqqissuunneqarnikuugamik. Soorunalimi manuellimik suliarineqarsimatillugu pissanganalaarsinnaagami qanoq kinguneqassanersoq. Kisianni tassa ajunngitsumik ingerlammata nuannaarutigivarput. Ukiup tulliani nalunaaqutaq aasaanerani nalunaaquttamut ikaarsaartinneqarpat uagut aamma akunnermik ataatsimik siuartittussaassavarput. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi takutikkusutagut. Aqagu taamaalinerani Qanoroortitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.